Boromnang David Murat Singh ni chobano sabo hamjak sabo sabur klai list no recommend klai sadi. So song lamsugo hain hai an YouTube channel lo. Bini hingke chung Boromnang David Murat Singh kognoti chung bisa salainai. Phainai September 9-10 tarigo kaisa choba kaisa potor khlainai hini tinio Boromnang David Murat Singh Facebook go phai butine saklai phaiga. Jung jotono kana tenum nu kana abitu tei a choba chini tiprasane bagoi busuk jorotina haide chung abono subai sugrubi chung kana layano tei Simon layano je phainai September 9-10 tarigo kaisa dileo jontro montoro kaisa choba songsajaknai tei a chobani mul karon ke 3 point dongono kaisa grata tipralen tei kaisa tiprasa ekot tei paithagong ke illegal migrant no pushback khlainai a 3 point tei borok jontro montoro choba khlainai tei khorang tu salainai aboni sate sate borok deputation bo rwnai hinai tiniwo Boromnang David Murat Singh phukti chung laikana so tabuk oro wanchu teklayo je jontro montoro khlainai 9 nakadi 9-10 tariko je choba khlai hinai je kok kujarmani a choba chini bagoi pusuk joroti nang inmale a chobale chin bagoi belai khana nango number 1 grata tipralen abotor nam nango chung mangke chini black khane kaham tei abon sate sate tipasa ekot je sikango 6 mas ni bisingono rwnai hinai kok dimani tabuk 2 mas 2 bosor haing tongo tabuk maniaku a je ekot do chung mangke chin tipasa bai belai khana development nai tei kaisa joto nislai na kukmani ke tabuk jenang to mani ke illegal migrant no pushback khlaini abo belai khana nangoi tongo tamni ke chini nainai di chini je Tripura hasteo chin Tripura sorok tabo komran digi thangoi tongo tamni ke baire ni borok chin Tripura hapaiman bagoi tabo ke chin Tripura sorok ni percentage komi uthangka 31% jeng thangju buini bosan borok ke tiniwo borok che tiniwo chini o hawo rajo to chai tongsu abon bagoi pushback khlainani illegal migrant no pushback khlainani bagoi je andolon aboke black khana nango so tineo je 3 point 2 andolon khlainai dilini jontro montoro abo black khana nangmani te abon bagoi bo chini Boromnang David Murat Singh Tripura hasteni joto lugurongno kokkujarka CPM Congress BJP IPFT Tripura motai yewoi joto politics no palbaksa khlaioi thangsa khlaioi video khlaioi choba khlaifani thunui bo kokkujarka abo haike thangsa ke tabuk khlai de mano phainai September 9-10 tariko joto leader sok thangsa ke choba khlai de mano abo tabuk puskangni salno kok sajanai aipano thangsa khlai gange jong bebak no mannai thangsa tongyake chini man thai jong sanai tongphano jong manglak akok chini Boromnang David Murat Singh sarbo akok saka abon boibo joto thamsa khlaioi khorang te salainai joto no phaibai di diniwo bo kok sarmani ka Boromnang David Murat Singh ke tau nai thai khlaio buskangni je choba kaisi kotor chobang thanibo sabo bo borok logiri phai abon tabuk nainani belekheno buskangni kok no sajanai buskangni sal no kok sajanai abo bhai chobang nai tei chini tiprasa ni bagoi busu jorti a choba namkuk no abono chung tabuk chung busangni sala chung abon chung nai manchinai piaba kokhe orosi je kono tiprasa ni choba khlaidi chung tiprasa thanchai chung tongmai ke tin choba chung manglak tei chung tiprasa chung thanchai chung tongna nangnai asung nai jotono habai tiprasa iglok